Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Alhamdulillah. Campur mawon nggih basane nggih. Saderengipun monggo tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala bilih karana taufikipun anugerahipun kula panjenengan sami tasih diparingi kesehatan. Niki nek napa nek mboten sakit, nek mboten sehat nggih ketingalih mboten mriki. Enten sing sakit niku napa? Sing sakit hati. Oh nggih. Niku sing langkung penting. Nggih. Enten sing sakit dimpet teng omah. Enten sakit nggih kepeksa karena pun mboten tahan akhirnya ngiteng rumah sakit. Ya. Gratis lho Pak. Sakit saking BPJS gratis. Purun mboten gratis. Mboten purun. Diingoni lho. Mantanat Mas Faris niku lho, ping 3 makmi. Lawe nggih ayam. Purun mboten? Mboten. Artosipun masih ana apa digratisne diparingi nggih mboten purun sakit. Lah mila niki diparingi nikmat sehat menika dipun syukuri. Carane syukur pripun? Carane syukur dimanfaataken wonten apa kesainan-kesainan. Kula panjenengan sami tumrape napa hambanipun Allah Subhanahu wa taala. Allah niku perintah kula panjenengan sami supados napa ibadah. Ibadah sing paling gampil niku napa? Salat. Pun tiyang niku paugeranipun nggih salat niku. Nek salate saged netepi 5 waktu, langkung-langkung teng masjid kakung nggih niku pun insyaallah tiyangipun sae. Ibu-ibu nggih pikantuk nggih. Salat teng masjid nggih pikantuk nggih. Napa mulai nek sing lagi ajar nggih. Islam ku gampil. Ora tau salat dhisik derengan selidaya. Dikai sakit niku walau. Mila napa niku? Sinten niku dalam kitab napa niku Nasoil Ibad. Syekh Nawawi Al-Bantani punika nyebutaken riwayat sebagian ahli hikmah punika nyebataken ngeten. Ada 3 perbendaharaan rahasia Allah yang itu musibah tapi di dalamnya terkandung nikmat dan anugerah. Salah satunya yang nomor kali al-maradu, sakit. Lho kok sakit nggih? Terkadang tiyang niku pas zamane sehat koyo ya wonten. Nek basa cah niki sakniki napa kemaki. Nek seestri nggih kemayu. Tapi mboten purun salat, mboten purun. Tapi ketika napa diparingi napa sakit emot dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lah, nikmat ingkang kalih niku sing disebataken Pak sinten kula sepen nami Arab niku Pak Rusdan. Pak Rusdan niku nggih sinonime Huda niki lho. Sami hampir sama artosipun. Jadi kita diberikan keselamatan, kesehatan apa hati. Niki yang lebih penting. Kenapa, Pak? Jenengan teng donya niku sakit. Badane nek sabar qadarullah nggih dikodar sampai meninggal ngoten. Jenengan sabar, insyaallah mungkin jenengan angsal apa? Pahala orang yang syahid. Barang siapa yang mati karena sakit perut bahwa syahid misalnya seperti itu. Karena apa? Karena kesabarannya di atas keislaman. Tapi tiang teng donya punika nek badane sehat, tapi sing sakit napa? Atine. Mlebu surga mboten? Misal napa? Dia sampai naudzubillah min dzalika. Enten BPJS tapi luwih milih napa? Sing bayar. Tur mbayare nggih teng mboten teng medis. Tanggone Mbah
mbah dukun. Ya, man ata'arafan fasadaqahu lam tuqbal sholatuhu arba'ina lailatan. Barang siapa yang datang kepada dukun atau tukang ramal kemudian membenarkan apa yang mbah dukun itu sampaikan, tukang ramal itu disampaikan, maka tidak diterima sholatnya 40 hari 40 malam. Wonten riwayat sanesipun faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, maka dia telah kufur terhadap syariat yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahaya. Lan iki kadang enten niku melakukan datang ke mbah dukun mergo kata sebabnya. Mergo lara ra mari-mari, mergo pun rabi ra duwe anak, enten wis umure akeh ora rabi-rabi, enten sing wis lulus S1, S2, S3 kok ora entuk pekerjaan. Niku terkadang orang terbesit pengen jalan pintas. Jenengan nggih nek pengen teng dongeng kan pengen nggih jalan pintas toh. Tapi jalan pintas sing saestu niku nggih sing sesuai jalane. Enten jalan pintas ngerak-ngerak kedoane kok, tapi pengen jalan dibualangi sing duwe sawah. Nah, terus artinya dari yang bener. Mila niki dua nikmat niki dipun syukuri. Boten supaya salawat salam katuraken dumateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, barang siapa yang bersolat kepadaku 1 kali salawat, maka Allah akan bersolawat kepada kita 10 kali. Solawat kita kepada Nabi niku memuji. Nek solat Allah kepada kita niku merahmati, diberikan ampunan. Jadi beda. Solawat Allah atas kita kepada ya. Atau makhluk niku bersolawat kepada kita niku atasipun dimintakan ampunan. Sing duwe dosa jenengan, tapi sing meminta ampunan orang lain. Nah ini terkadang ada seperti itu tanpa diminta. Mila jangan apa? Diusahakan nggih, pokoke sehari niku ya selawat diperbanyak ngoten mawon. Nek iso minimal 100. Nggih. Tidak terikat nggih, karena enggak ada dalilnya, bebas. Sing pengen apa? Banyak tentang keutamaan sholawat nanti dibuka kitab Riyadhus Shalihin keutamaan sholawat. Enten kitab khusus punyanya Ibnu Qayyim namanya Jala'ul Afham. Niku khusus bedah tentang sholawat. Ngoten nggih. Nek nderek tepang. Kula biasanya musiman. Nek musim Ramadan. Nggih. Tapi alhamdulillah niku kula mboten mergo Pak, mboten mergo ngisi ngoten mboten. Saged silaturahim mboten lho. Nggih. Niku alhamdulillah. Kan barang siapa seseorang apa sing menziarahi apa? Saudaranya karena iman kan, karena Allah itu nanti malaikat apa? Mendoakan, memintakan ampun kepada dia. Pernah niku enten 2 orang itu saling berpisah. Ketika pulang niku ada cahaya. Diikuti terus ternyata itu malaikat. Ya. Karena suruh ngawasi orang ini bertemu dengan saudaranya sesama muslim menika diniati karena Allah. Dan termasuk napa golongan 7 golongan sing dinaungi di hari nanti padang mahsyar. Di hari di mana tidak ada naungan selain naunganipun Allah. Nggih. Mboten enten kok niku kados napa niku. Nggih tutup parkir sepeda kula niku lho. Nek mboten enten ngiyup golek ora enak. Mboten enten. Padahal niku matahari didekatkan. Niku enten pengecualian 7 golongan. Salah satunya ialah 2 orang yang saling bertemu dan tidaklah bertemu karena dan berpisahnya kecuali karena Allah. Tapi saat niki benten tiang kadang niku ketemune nek perlu. Biasanya arep nyilih mboten ngarani lho. Jadi Mas Faris nyilih duit. Kalau Arifin nggih, rencange Mas Faris kali Mas Joko kerjane teng Kostati. Nggih. Lah iki sinau agama, lha dhisik sinau nanti Mas. Ya, kan nek kan belajar biasanya ki dicari kan sanad keilmuannya. Kula belajar bahasa Arab dulu di Jajar. Riyen namanya Mahat Ilmi. Sakniki namanya ketingale JIC, Jajar Islamic Center. Riyen namanya Mahat Ilmi.
Niku 5 tahun atau 6 tahun saya di situ. Nggih. Terus selesai di situ nglajengaken teng Mahat Darussalam. Fokusnya khusus fikih Syafi'iyah. Kenapa saya milih fikih Syafi'iyah? Karena mayoritas kaum muslimin di Indonesia niku ya tanpa kita mengedepankan ormas manapun ya insya Allah semua di atas kebaikan. Karena mayoritas kaum muslimin di Indonesia, di Asia Tenggara khususnya itu fikihnya fikih Syafi'iyah. Jadi kita harus tahu masih mboten ngamal tapi kita harus tahu oh ternyata itu ada alasannya. Walaupun itu alasannya terkadang tidak bisa 100% benar. Karena apa? Enggak ada ulama satupun yang maksum. Dari 4 madhab itu enggak ada yang maksum. Cuma nek dibanding dhewe enggak ada. Banding ini ampun karo dhewe. Ya. Jadi sampai sekarang ini sudah 2 tahun ya. 2 tahun. Niki sampun mancik kitab Fathul Mu'in. Nek pun nanti mondok teng pesantren akrab kali Fathul Mu'in. Terus kalau nyambi juga niki semester 1 teng Mahat Al-Safwa. Ya, Safwa University. Teng Mesir. Tapi online, Pak. Karena Mesir kono ya kesel, kayak iso ngebis. Alhamdulillah dimudahkan. Cukup online. Mungkin nek lulus niki sing angkatan pertama sampai wisuda tahun ini. Baru sebulan yang lalu. Wah niki kula nambah yakin nanti sok ben iso lulus tenan. Nggih. Nek umpamane pengen sing nanti gelar secara kesetaraan saged ternyata ada bersamaan nanti di Jawa Barat ada. Nah niki saya pikir-pikir sih. Sing inti saya belajar dan ingin terus belajar. Niki kula tanamkan nggih kula teng panjenengan sami juga. Terus tiang punika harus terus belajar. Dan jangan kaget kalau saya ngajak belajar jenengan itu tak ajak ben iso rumangsa bodho. Nggih. Nek wis rumangsa pinter ya wis ra sinau. Semakin orang belajar itu pasti akan rumangsa bodho. Kula ra nggo hadiah jadi kadang pengen luwih kuis. Kayak roti wis tunggu dhewe. Loro tapi roti kula. Nek sing kurang. Lah, niki pengenalan kula. Sekarang pengenalan kitabnya. Kitab niku bahasa Arabe buku, Pak. Buku. Nek ora ngerti kok belajar kitab kayak wong nang gereja ya. Kitab. Kitab niku artinya buku, kitabun. Niki kitab namanya Arba'in Nawawi. Jadi Arba'in itu 40. Boleh dibaca Arba'un boleh, Arba'in boleh. Nawawiyah karena penulisnya namanya Imam Nawawi. Okay. Imam Nawawi dari Syam, Suriah. Hidup tahun 600 Hijriah. Okay. Nah, kalau penulis wae. Mengke pados iki ambak biografi ini. Lahirnya tahun 631 Hijriah. Jarak Masehi kalih napa niku? Hijriah niku kurang lebih 600 nek kena digenapne 600. Dan kira-kira niki hidup di 1200 Masehi. Oke, 1200 Masehi. Wafate lahir 631, wafate 676. Kula hitung niku 45 tahun umure. Dan beliau ini termasuk kalau nggak salah termasuk ulama yang tidak sempat menikah. Mboten ora payu nikah nggih, mboten sempat menikah. Nek jenengan ra nikah nggih mungkin niku ora payu nikah. Utawa wedi nikah. Saestu. Kalau umur 30 jenengan nek kagungan putra nggih, umur 30 kok ora seneng ndang pengen rabi, nanti dia sudah takut. Karena logiknya sudah berbeda tujuan hidupnya. Tapi nek saya 20 niku pengen apa niku wis buntuti babon dan dirabek nih. Daripada nanti terjadi hal yang tidak diinginkan. Nggih. Dan dirabek. Niku karena semangat-semangatnya di situ. Dan beliau hafal Al-Qur'an itu umur 10 tahun. Posisi dereng mondok. Karena budaya orang sana niku cahangan mawon nggih ngapalke Al-Qur'an masih ora nang SDIT, masih ora nang pondok pesantren. Dan beliau baru belajar tadi saya baca umur 20 tahun. Jadi belajar ilmu Islam itu 20 tahun.
20 tahun terus wafat umur 45 tahun. Karangannya banyak ya. Salah satunya yang terkenal ialah Arba'in Nawawi. Sing terkenal melih namanya Riyadhus Shalihin. Nek fikih enten Minhajut Thalibin, Raudhatut Thalibin, Syarah Sahih Muslim. Niku sing hadis, syarah hadis. Enten fikih perbandingan, beliau punya kalau nggak salah 25 jilid. 25 jilid. Sak menten. Nek teng lemari sak menten. Kalau dereng ate maca. Al-Majmu' Syarhul Muhadzab. Niku kita perbandingan fikih-fikih tapi berdasarkan mazhab yang beliau anut, yakni Syafi'iyah. Dan dihitung oleh para ulama, tadi bahkan ada yang mengatakan beliau punya syarah Sahih Bukhari, tapi saya belum pernah dengar sebelumnya, baru dengar tadi. Ternyata punya Sahih Bukhari, syarahnya. Syarahnya itu penjelasan, Pak. Syarah penjelasan. Kalau saya penjelasan. Misalnya nanti saya baca hadisnya terus dijelaskan, itu namanya syarah. Dihitung itu kalau dihitung secara kalkulasi, kalau dia dihitung dari umur 0 tahun, ini mboten umur 20 tahun. Kalau dihitung dari 0 tahun sampai 45 tadi, niku dikalkulasi jumlah buku yang dia tulis mboten fotokopi, tulis karo tangan. Niku sehari itu dia bisa nulis 2 buku. Sehari 2 buku. Lah kula nulis khotbah Jumat kae mumet setengah jam ora sak jam lagi rampung lho. Makanya kula kadang rada kaget iki nek dadi khotib dadakan. Mas, niki mboten dugi, mungkin ganteni. Nah, padahal jam 11. Nggih, terus saya nggih nek berkhotbah ngoten nggih saged, Pak. Sekarang maca tapi kan kita harus membaca dulu. Makanya nasihatnya saya bin Bas niku ngeten. Jangan sekali-kali kamu mengajar sebelum baca dulu. Pun ini sing mantan Pak Guru pun paham insyaallah. Ora iso kok sinau sambil ngajar, gak iso. Kudu minimal baca dulu. Dan guru itu sebenarnya biasa-biasa wae, ngapunten Pak Guru. Biasa-biasa wae, ora kok pinter banget mboten. Terkadang malah pinter muridé. Ya engko dhek luwih dhisik, menang dhisik ter luwih menang apa? Bulan baleni. Dan mamane ngajari 40 tahun sing diwaca mbur trigonometri ya ngasih kelontok. Karo merem ngono wis ngajar iso. Oke. Jadi beliau itu kalau dikalkulasi, andaikan dia dimulai dari 0 tahun itu beliau sudah nulis setiap hari 2 buku. Ada kitab Al-Adhkar, niku punya Imam Nawawi, bahas tentang zikir-zikir yang waris dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lah, Arba'in Nawawi ini enten 40 hadis plus 2. 42. Dan ini disyarah banyak para ulama. Pun pengenalan sing kalau mboten ngajar nggih, nerjemah nih. Nek ngajar kan sing satu-satu kondang kan cuma nerjemah nih ben pesannya bisa tersampaikan. Pengarangnya wis ngertos. Selanjutnya keutamaan menuntut ilmu. Ben jenengan teng mriki niki ben ora ragu. Aku jane arep ndelok TV lho gara-gara bapaknya sih Mas. Pak Ismati. Gara-gara Pak Ismati mau ngumumke kan ya arep ngalih ya pekewo karo kiwa tengen to ya. Wis kadung diumumke ketok ora butuh ilmu. Wis tak ning kene wae. Karena dia enggak tahu, karena mungkin belum tahu keutamaannya. Ya. Tapi kecuali kalau yang enggak hadir memang ada uzur ya enggak apa-apa ya. Karena ya itu insyaallah karena uzur. Man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillah. Barang siapa yang keluar dari rumahnya dalam rangka menuntut ilmu, maka dia fisabilillah. Digambarkan seperti orang yang jihad fisabilillah. Qadarullah umpamane teko masjid utawa teng dalan terus ge enek niku nggih insyaallah dihitung mau mati syahid insyaallah. Pengen, Pak? Saya pengen tapi nek mati ini sakniki dereng pengennya nggih dawa nggih to. Ya 100 ngeten Bu nggih. Kalau pengennya 100 kula. Saya sunek 100 bojo kaya Selasa. 100 lho. Nek 50 cek wedi Pak Iman 50 itu bojone jek ayu. 100 niki wis angger gak loro. Nah. Terus oke. Wae masih diserahkan Allah. Jadi sesuk kerja Mas nggih. Ya, masih kerja sesuk. Ampun diamini tapi.
Ya ben panjang umur janten mungkin sing teng mriki sehat. Dan tempat yang paling apa? Tempat yang paling barokah kata Nabi. Sebaik-baik tempat ialah al-masajidihim, yakni masjid-masjid. Dan tempat yang paling buruk ialah aswaqihim, pasar. Lho kok beda nggih benten? Karena napa? Dibalik sih kok pasar sih. Pasar niku isine tiyang kadang-kadang ngapusi, ibu-ibu terutama. Lah kan sing pinter saestu, Pak. Kula nek blonjo teng warung, kalih ibu kula blonjo teng warung. Niku suwe ibu kula, tapi regane jatuhe iso motong akeh. Beras kilo. Pinten Bu? 10.000. Alah 8.000. Aku ndek ibar tuku kono regane 8.000. Padahal asine 9.000. Kadang saya dari sisi. Kadang nyacat sih. Lah kok kaine tuku klambi? Kok kaine klemir-klemir to, Bu? Larang to, Bu? Niki dari sisi sing tuku. Dereng mungkin sing jual. Kadang ngapunten timbangan niku apa estu-estu kadang nggih kita juga perlu dipertanyakan. Tapi insyaallah kalau perdagangnya niku iman insyaallah nggih saestu nggih. Karena napa nggih? Sing arep tuku karo sing adol niku jan-jan iki mbur pengen apa? Duwite sing bakul pengen duwite tambah akeh, sing tuku pengen duwite ora suda akeh. Intine kan rupiah kan. Nominalnya itu. Tapi nggih napa niku nggih? Kalau panjenengan sami niku ampun sing dikejar napa? Nominal. Sing dikejar napa? Barokah niku. Ciri-ciri harta barokah punika para ulama nyebataken nek saged digunakne wonten ketaatan. Niku insyaallah barokah. Tapi kok harta akeh kok gelis ilang tapi tidak di atas kebaikan. Kok guru enek wae ora apik wae. Dan niku kita harus buruk sangka kepada kita. Nggih, buruk sangka kepada kita itu bagus. Buruk sangka kepada orang lain enggak bagus. Buruk sangka kepada Allah paling tidak bagus. Yang paling buruk sangka kepada kita. Kok lara yo, langsung elingan apa enek sing dosa sing tak lakoni. Ibu nggih sami. Kok enek napa niku? Elangan mon apa enek sing tak kleru mboten. Napa melih? Niku pasar. Dereng melih mungkin nek teng Bekonang niku. Wah, warung nyang manuk ngguri ngono wis apik Mas. Wah, nggon aku ndek yo ngono kuwi. Wah, regane iki lho, larang iki murah iki. Berarti bano CS ya. Namine napa niku? Ngentul. Ngentul. Mungkin teng hadis arba'in ada nanti ada hadisnya najis. Fala tanajashu. Jangan kalian berjual beli najas. Nggih, enggak boleh. Ngentul niku. Niku enten teng Arab Pak, teng zamane Nabi nggih enten ya. Sampai Indonesia. Dhisik endi boten mudeng kula. Dan yang tempat paling baiknya ialah masjid. Baik masjid itu keberkahannya, tempatnya pun barokah. Dan juga tempat digunakan untuk zikrullah. Salat niku secara umum juga disebut zikir, ya, ingat Allah. Digunakan untuk zikir secara hakikat, maca tasbih, la ilaha illallah. Menanti salat niku teko dhisik. Makanya nek wong tiyang teng masjid niku mangan Pak, berlomba-lomba iso luwih dhisik. Disiki muadzini. Nah niku top. Nggih, belajar. Kula nggih sampe belajar. Belajar niku berusaha beramal. Tempat untuk menuntut ilmu seperti ini. Jadi makanya dulu ada napa niku Arab Badui kencing di masjid. Niku sama sahabat meh arep digebuki. Arep dioyak kowe. Tapi sama Nabi dilarang. Da'uha. Tinggalkan, biarkan jangan diganggu. Karena orang kencing niku nek dereng tuntas diganggu harus penyakit. Iya, tapi kalau diteliti itu bisa jadi penyakit beneran. Ya, biar tuntas dulu. Niku mungkin diteliti SPU Mas ya, spesialis urologi mungkin gathuk ilmu ini. Tapi enggak usah, mungkin enggak ketahuan. Dijelaskan, ya ini masjid tempat untuk mengingat Allah, untuk zikrullah. Lemah lembut. Maka Arab Badui ini dongane apik tapi elek. Ya Allah rahmatilah Muhammad dan jangan rahmati yang lain. Gara-gara digetak niku Pak. Niki juga nasihat kepada kita kalau ingkarul mungkar niku harus dengan lemah lembut.
Padha-padha ditampane napa? Padha-padha ditampane, padha-padha nasihatine tapi nanti akan berbeda napa? Berbeda responnya. Itu penting nggih dai nggih. Dai takmir masjid niku apalagi orang-orang sing baru belajar napa niku agama. Niku alon-alon banget. Jangan sampai kita itu malah didenteni. Jadi dai iku sing ngomong neraka. Akhirnya sing ngaji kan bingung toh. Aku ndek bene ora napa? Ora nang masjid atau pengajian iki ben ora mlebu neraka. Lah kok pengajian kok malah diancam neraka terus sih? Ya padha diancam neraka tak rasa temes di sana ini hampir. Jadi harus diimbangi. Jadi kadang ada didenteni tapi juga harus diberikan harapan-harapan. Ya berbeda orang. Masuk hadis pertama. Sampai Mas, komate. Ada nih. 43. Oke, pun baca hadis. Sudah punan nggih? Di napa niku? Pegang masing-masing. Ya, Mas Haris dibaca. Harkat. Sama saya sakit. Ayo Mas Joko. Mas Joko. Mas Faris siap. Niki tesih hadis 1 lho. Hadis 1 ini kadang wis akeh sing ngapal. Tafadhol. Dibaca. Dan Agumi kok piye? Hadis 1. nggih. Dari Amirul Mukminin Abu Habis Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Arape man Mas? Arape mawon. No masih ke Mas. Masih ternyata sama-sama nih. Mas Agung, tafadhol. Arape man? An Amirul Mukminin Abi Hafsin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih wa man kanat hijratuhu lidunya tusibuha aw amra'atin yankihuha hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Cekap. Kula nek malam Jumat niku ngajar tafsir, Pak. Murid kula sing tetap niku 5. Jane 10 tapi sing 5 niku 5 sing sisa niku wis ora genah, kadang mboten. 5 niku pun meninggal 1. Rahimahullah. Tapi kula bangga dan saya bersyukur ninggale pas umroh. Kula memang seneng. Wong anake yo seneng kok. Maksudnya yo sedih tapi nggih seneng. Jadi ada sedihnya tapi bersyukur, Pak. Meninggalnya pas umroh sebelum Ramadan wingi niku. Dan niku kula jenengan sami kedah duwe cita-cita nggih. Cita-cita husnul khotimah. Nggih. Enten sing tiyang sampun daftar haji karena Covid ditunda. Covid rampung, lah dhek disiki sing rampung. Ya, akhirnya dibadali putrane. Insya Allah nggih angsal pahala dan insya Allah juga sudah ada niatan haji. Insya Allah termasuk husnul khotimah. Nggih. Dibaca hadisnya, dikula ulangi, nggih ben. Lah biasane nek aja tafsir kula tek waca. Jadi ben ra ngantuk. Berwong 5 ya maca gentenan. Mangke terus baru ditafsirkan. An niku dari Amiril Mukminina. Amir niku pemimpin. Mukminina yakni kaum mukminin di zaman sahabat dulu. Yakni beliau merupakan Amirul Mukminin, khalifah yang kedua. Ingkang khalifah nomor setunggal Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Abi Habsin niku punya. Jangan sampai identik wong nek jenenge abu-abu kuwi teroris, ampun. Nah niki termakan iklan jenengan. Tidak semua orang yang atribut seperti Islamnya kuat niku terus
Teroris itu tidak sama sekali. Itu ya itu fitnah. Lah nek teroris sangka wong Islam enten mboten nggih enten. Jangankan teroris Mas wong nyolong pitik Islam enek kok wong Islam lho nggih. Jadi orang Islam itu mboten makili Islam, benten. Nek Islame sempurna, nek wong Islame lelah sing ra salat di kata kok. Jadi teroris itu nggak bisa disematkan ke agama Islam tok, nggak bisa. Di Australia dulu tahun berapa ini? 2016 kalau nggak salah. Dia masuk masjid, menembaki di masjid apa itu di Australia, di Sydney atau di New Zealand itu meninggal. Banyak yang meninggal. 2 bulan yang lalu cah cilik umurnya piro ya? 12 tahun atau 14 tahun ya. Itu bunuh temannya sak kelas. Sing mati 6 lebih pitu. Enten beritanya. Ya, ada yang latar belakangnya memang stres, ada yang kelainan, ada yang memang dia fanatik agama, ada. Dan fanatik agama ini nggak ada di Islam, Kristen ya enten aliran sing keras dari Kristen juga ada. Jadi itu kita cuma digiring saja, okay? Digiring opini kalau Islam niku nih. Kok jenenge abu niku wah iki aliran keras nih mboten. Ya. Abi niku termasuk bahkan para ulama menyebutkan termasuk sunnah, ya. Sunnah orang itu menyebut nama dengan abi, abu, karena ketemuan dados abi niku wau. Abu niku bapak bapak sapa? Habsin, bapak Habsin. Jadi nek Mas Faris anak Islam Mas namanya. Sofia. Jadi Abu Sofiyah. Nek wong Jawa sami dhisik. Ibu kula niku nek nyeluk bapak kula Pak Yarif. Niku Arifin, Pak Yarif. Mbah kula nek nyeluk mantune nggih Pak Yarif. Iki sami nggih Jawa jane sami, nggih. Hampir sama, banyak kemiripan. Walaupun sebenarnya Umar bin Khattab tidak punya anak namanya Hafiz, enggak ada. Adanya Hafsah. Nek Hafsah wonten, nek Hafiz enggak ada. Sama seperti Ummu niku ibu. Aisyah menika lakopipun apa kunyahnipun Ummu Abdillah, tapi beliau enggak punya anak. Jadi Aisyah niku sampai bapak tidak punya anak. Dengan Nabi enggak ninggali anak. Jadi sama Nabi niku punya anak itu sama Khadijah. Jadi enggak harus nama itu sesuai dengan kudu duwe anak itu loh maksudnya. Oh nek anake Umar Hafiz gak oleh enggak? Ya ini boleh ya. Namanya Umar ibn Khattab. Ya ini termasuk orang yang disegani. Niki satu-satunya dikisahkan ya. Satu-satunya sahabat liyane niku nek hijrah ndelik-ndelik. Niki satu orang ini hijrah. Sapa sarnya gak tahu, putil sirahe nek kasar ya Jawa Timur putil ndase ngono. Sapa ya? Sing pengen rondo, sing pengen bojone rondo, sing pengen anak yatim metu. Enggak ada yang beringat. Karena Nabi memang berdoa semoga Allah Islamkan antara Umar sama siapa ada dua, dan Allah ternyata mentakdirkan Islamnya Umar. Ya mungkin itu Abu Lahab Abu Jalal ya benar. Tapi sing Islam niki. Masyaallah. Niki Umar bin Khattab niki saking imane kuat. Orangnya pemberani. Niku nek enek setan melaku kogang kono Umar kengkilen setane jene niku kawetan niku nek ngerti Umar dhek mlayu golek gang sitoke seperti itu disebutkan saking jin niku takut sama Umar. Lah nek kula ya jenengan lagi putih-putih klebat-klebat ki apa ta ora sida nang masjid mulih neh lah kok perlu masjid mana putih-putih sesoke liwat esuk tibane pemehane tanggane rong dintasi. Nah saking medine kadang ibu-ibu niku nang pawon glodak-glodak ngoten sapa wis. Padahal kucing, tikus. Nek ndang muni meong itu lega wah kucing. Nek ra muni-muni kadang penasaran. Akhire gak wani turu dhewe sing lanang sogo bengi. Radhiyallahu ta'ala anhu, semoga Allah meridai beliau. Qala, beliau berkata, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saya pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam punika yaqulu bersabda. Innamal a'malu binniyati panjang, jadi jamak. Enten riwayat yang lain binniyati tanpa panjang. Dan keduanya sahih. Inna niku sebenarnya harfu taukid, yakni penegasan. Ya, penegasan.
Misal sak temene bojone Faris kuwi sinten Mas namine? Sak temene bojone Faris kuwi putri, niku Ina. Tapi di sini pakai inama. Inama niku menggugurkan amalan Ina. Amalan Ina niku nek ketemu huruf, nek ketemu isim namine nggih. Kata niku sing awale harokate dhammah malih fathah. Contoh Allahu ketemu Inna Allah ha. Jadi ini wong ngati-ngati. Jenengan imam ra iso bahasa Arab, apal Quran. Tapi makmume ora apal Quran tapi iso bahasa Arab. Terkadang malah iso ngoreksi. Karena kadang iso paham, oh innallahu wa gina salah nih. Ya. Bedanya apa Ina? Ina iku nek Ina niku napa? Penegasan. Teman-teman Faris kuwi bojone putri. Tapi nek ma niku wis teman-teman dibatesi. Terus cuma kuwi, teman-teman bojone Faris kuwi ya mbur putri. Bedanya apa, Pak? Apa nggo contoh Mas ya? Contohnya ngeten. Nek teman-teman bojone Faris kuwi putri, lho iso wae duwe bojo liyane. Apa Dian, apa Uut, napa Yanti. Bukan baru teman-teman. Tapi nek inama niku hanyalah benar-benar istrinya Mas Faris itu cuma hanyalah siapa? Putri, nggak ada yang lain. Lah niku bedanya inama sama ina. Innamal a'malu binniyat. Hanyalah benar-benar amalan itu dianggap direken kali Gusti Allah Subhanahu wa taala karena niat. Nek renek niat rasah. Niatnya mungkin dibagi kali. Niat karena Allah atau niat karena selain Allah. Karena selain Allah maka jatuh kepada syirik. Baik syirik asghar ataupun syirik akbar, syirik besar atau syirik kecil. Jadi dari sisi yang beramal itu amalan. Misal apa? Ini semua Pak. Alif lam niki alif lam istighraqiyah, yang semua amalan. Salat, zakat, membaca Quran, puasa, seluruh amalan-amalan itu teranggap diterima oleh Allah SWT biniat, dengan niatnya. Tanpa ada niat maka tidak sah. Contoh, mandi besar nanti Pak, janabah nih, namanya janabah. Mas Faris nih, masih ngapa nih Mas Faris Pak? Mas Joko luwih tua kalau malah pergi nek kualat. Faris kan sak ngisarku. Mas Faris niku janabah. Wis rasah ditekoki sebab janabah apa wis mboten mudeng danten. Janabah terus enten acara piknik. Teng pundi? Gunung Kidul. Jebur laut, jebreng, langi. Wis biasa. Dia lali nek janabah, lali Pak. Terus dia punya niat mandi besar mboten? Ndak. Kalih Pak Silan Mas. Pak Ismadi. Pak Is. Ayo le, salat imam mono. Lah dhek lagi kelingan. Wah iki aku mandi janabah kuduke. Tapi dia sudah nyemplung. Niku dia pun batal dereng napa pun suci dereng dari janabahnya. Belum karena belum niat. Beda nek dhek engko mbur mlebu kamar mandi bayar 2000, ora usah akeh-akeh banyu sak segara, cuma banyu sak ember dhek grujukan teles kabeh rampung pun suci dereng? Sampun. Pentinge niat. Nek belajar kali kula ampun kagetan nggih. Jadi saya memang akan sengaja memunculkan perbedaan-perbedaan bukan untuk njetu. Biar untuk saling berlapang dada. Makanya jumhur ulama, kalau kita boleh jujur, jumhur ulama ditegaskan oleh Imam Nawawi sendiri dalam Minhajul Talibin, an-niyatu mahalluhu fil qalbi wa talaffuduhu sunatun. Jadi tempatnya niat niku sing wajib teng ati, adapun melafadznya niku hukumnya sunnah. Walaupun ini juga dikritik ulama-ulama kontemporer, ini bid'ah. Tapi intinya ada dua pendapat enten lho nggih. Dan saya pun bensah masalah Imam Nawawi itu napa nek usoli ngene salat usoli skarpe jenengan mboten ngamalke usoli dhek usoli pun karpe insyaallah jenengan sah salate utawa waliane sing niki wau mboten maca usoli tapi dia udah niat dalam hati
jenengan usolli pun sah napa? Terus salat neh dhewe nang omah ora sah. Enggak ada dalam fikih Syafi'iyah, enggak ada seperti itu saya dapati. Kecuali kalau imamnya belas mboten niat. Ya mergo saking kulinane salat niku lho, pokoke nguladan terus teko ngene iki bingung, iki salat apa ya? Iki jam piro? Ngengok sik. Oh, jam 7, isak tadi nih, lari batal. Enggak sah. Termasuk niatan itu juga harus apa? Karena Allah, ya. Kata Nabi apa? Tentang orang munafik. Tentang dari Allah nih, ayat Al-Qur'an. Idza qamu ila sholati qamu kusala. Ini menceritakan tentang orang munafik. Jadi orang-orang munafik itu kalau mereka hendak pergi mendirikan sholat, ya, mereka sholatnya dengan malesan. Makanya mereka sholatnya nek padang tok. Nek subuh kali isak mboten nyang. Ora nek lampurin, orang ketok ya sapa orang ngerti ya. Nah, aku sholatnya ben dipiji kok. Biar tidak diambil apa? Jizyah. Pajak, Pak. Kalau sih dalam aturan tata negara negeri Islam niku, orang yang wajib pajak niku orang yang non muslim. Mang pilih kula Pak, sampean. Mungkin sing tak pajak sing non muslim tok. Tenang mawon. Mengke guru agama tak angkat PNS kabeh. Daftarke apa ora? Lembok lari ku. Daftarke pilih ora ganti. Umpamane kula mboten daftar, mugi-mugi sok ben enten nggih. Mugi-mugi. Teko ndi mah lali to, teko malah pilihan. Niat. Jadi orang munafik ini sholatnya karena supaya dilihat saja. Makanya peteng nggak sholat ya. Kalaupun sholat dia malas-malesan. Makanya para ulama itu mencela orang-orang yang teng masjid niku ngapunten nggih, termasuk kula ki ya, Mbak. Ojo mending kancane, mending awake dhewe. Sholatnya sering telat itu dikoreksi nggih. Malas-malas niku termasuk sifatnya orang munafik. Alhamdulillah kita berlindung dari sifat munafik. Kenapa malesnya? Disebutkan yura'una nasa wala yadkurunallaha ila qalila. Yura'una nasa, biar dilihat. Karena Allah mboten karena dilihat niku bukan. Wonten hadis sahih lainnya Nabi apa? Sesungguhnya sesuatu yang paling aku takutkan dari hal-hal yang aku takutkan atas kalian nanti kalau menimpa ialah asyirkul khafi. Syirik yang tersembunyi, yang tidak bisa dilihat. Wonten riwayat lainnya syirkul asghar. Wa ma hiya ya Rasulullah? Para sahabat tanya ini apa syirkul asghar, syirik khafi niku napa? Apa artinya? Kata Nabi, ialah ar-riya. Riya apa mudeng, Bu? Di hadis lainnya disebutkan seseorang itu sholat biasa-biasa saja, kemudian dilihat oleh orang lain, maka diperbagus sholatnya. Nggih. Dilampung nih ya, punadzan. Wa inna malikul imri'in manawa, dan setiap orang itu akan memperoleh pahala, memperoleh apa yang ingin ia ingini sesuai apa yang ia niatkan. Riya niku artinya pamer Pak Paul. Dan ini banyak contohnya ibadah yang ibadah di selain Allah itu tidak nyari riya saja, ada yang lain. Ibu-ibu poso niatnya apa? Ben kuru, ben diet, enggak ada pahala. Umroh niatnya pengen ngelobis sekolahan. Umrohnya baru cuma diikutkan saja, cuma 1% saja niatnya umroh, maka umrohnya dikhawatirkan ini diterima atau tidak. Ini pentingnya seorang pengajar harus pinter. Nabi menyebutkan kaidah, amalan niku harus dengan niat, dan setiap niat itu didapatkan sesuai apa yang ia. Barang siapa yang hijrahnya karena Allah, hijrah niku termasuk ibadah. Hijrah ialah berpindah dari negeri kafir menuju negeri muslim. Hukumnya apa? Hukumnya ialah wajib jika ada syaratnya. Wajib jika di negeri muslim di negeri kafir tadi dia tidak bisa menegakkan syariat Allah. Tapi tiang muslim sing teng Amerika saat ini, sing teng Belgia, sing negeri-negeri London dan yang lainnya itu, selama bisa mendirikan sholat, bisa menegakkan syariat, maka tidak wajib hijrah. Bener. Biar apa? Biar tersebar Islam. Karena Allah, karena Rasulnya, maka akan mendapatkan keridhaan dari Allah dan mencocoki sunnah Rasulnya. Secara syarat seperti itu. Akan tetapi barang siapa yang hijrahnya karena dunia itu banyak.
ben sugih, ben entuk bojo. Disebutkan di sini ini ki berkaitan kali sahabat riyen pengen hijrah teng Madinah, pengen ngerabi cewek ayu banget teng Madinah namine kula lali. Intinya pengen ngerabi kuwi. Siapa Mas? Maka sambil nunggu. Hebatnya seperti ini. Karena jeleknya dunia, busuknya tujuan selain Allah, lihat. Barang siapa yang hijrahnya karena Allah, karena Rasulnya, maka dia hijrah karena Allah, karena Rasulnya. Barang siapa hijrahnya karena dunia atau karena wanita yang ia nikahi, jawabannya apa? Apakah jawabannya karena, maka hijrahnya karena dunia dan dia yang wanita yang ia nikahi? Boten. Disembunyikan kalian Nabi ilama hajaru ilai, sesuai apa yang ia niatkan. Karena Nabi nggak pengen mengulang niat dua tadi, karena apa? Jeleknya niat, nggak disebutkan. Tapi cukup mahajaru ilai, karena Nabi malu mau pengen nyebutkan. Matan nggih? Sampun adzan. Dirampung itu Pak? Pun rampung. Hadis riwayat Bukhari, Muslim. Contoh nggih, contoh. Jenengan duwe anak wedok, sing anak wedok perawan sinten? Mboten sangacung. Nek enek anak wedok jenengan pengen dirabi wong. Tapi dia niatnya bukan untuk karena menikah secara benar kata mawon, bukan karena untuk cantikannya, bukan karena untuk indah. Karena jenengan sugih. Jenengan terima mboten? Nek jenengan anak ini mboten ngomong jujur, jenengan tetap terima. Tapi nek jujur, Bu, kula badhe ngelamar putra jenengan, ampun jenengan sugih. Jenengan tolak nang mboten? Tolak. Niku kurang ajar. Itu tujuannya enggak benar. Itu manusia saja ditujukan manfaat tapi niatnya salah, itu pun tidak diterima dan Anda marah. Napa melih? Allah Subhanahu wa taala. Yang Allah sebutkan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku menciptakan jin manusia kecuali hanya untuk beribadah. Ibadahmu bener ibadah, bener. Tata caranya sesuai sunnah, tapi jenengan punya niat busuk. Ya. Maka Allah enggak terima. Enten kisah fakta, lagi di isuk mau, kula jagungan kaya rencang kula sak IGD, mencah kula sepune jenenge ndak, kok Mas Faris ngerti. Dia punya temannya itu ikut perguruan titik bela diri terbesar di Indonesia, ngoten mawon. Dia cerita, enggak tentu itu, mungkin yang lain. Nah, dia punya hotel, Pak, punya tempat wisata dekat pantai. Lah kok melu ngopo kita ora seneng bangsa ngono. Aku kok nek melu kuwi kan kok otomatis amalanku terjaga. Lah kan iki koncoku pinter pencak kabeh. Lah sing memane ngarep ngrekut satpam gampang. Memane enek wong sing gawe masalah arek ngedrop bolo wae. Satu kuwi. Keloro apa? Keloro lah engko nek kan organisasi terbesar. Nek enek event-event gede nang gunaku kan genah. Itu seumpamane saya ketua organisasinya tak goleki. Nek umpamane ora ngeling dosa tak celurit. Nek umpamane ora ngelingi dosa. Karena itu buruk, ya. Buruk itu. Langkung-langkung jenengan teng marang Allah. Salat mungkin mbok menawi Mas Faris duwe adik IP, cewek ora nikah. Mboten gadah Pak tapi nggih. Enggak ada. Lah, niate ben dipek mantu ben dadi IP-ne Mas Faris. Lah mungkin itu apa? Itu enggak bagus. Makaten nggih, Pak. Dilajengaken. Umul Qais. Umune namine Umul Qais. Enek laki-laki pengen hijrah, mbur pengen ngerabi Umul Qais. Hijrahnya tidak sah. Dan nanti hati-hati khawatir nanti ibadahnya tidak diterima. Makaten Pak, Ibu-ibu, wonten wedal punika ingkang saged dipun sampaikan, mugi-mugi angkene kula nyampaikan kirang meranani enten kesalahan-kesalahan kula nyuwun pangapunten. Mugi Allah SWT mengampuni kita semua dan semoga Allah Ta'ala memberikan balasan kita yang melimpah keberkahan di dunia dan di akhirat. Subhanaka wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Assalamualaikum.